Kah mông kâo tŭ ngă čun čơdan anai, truh kơ ngă kông tô kơi anŭn. Biă anai kơ anai. Tơdah ƀing ta lăng mông glông anai, ƀing ta Yuan kăng. Malaki, mông glông wơ̆t. Anai kơ wơ̆t kơ anŭn samơ̆, kâo či nao kơ tơlơi ngă čun čơdan rĭm čô ƀing ta hlâo, anŭn kơ kông tô kơ ƀing hiam. Kâo bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai brơi mông tơlơi mơyun hiam, laih anŭn hăng tơlơi amuñ kơ kâo rai hyu, pơ anai dih bruă Ơi Adai ngă. Giŏng kơ kâo čih bruă tâm linh hội, bruă tâm linh hội đưm anŭn jing hĭ kâo lăp ủy viên thường vụ. Kâo anŭn kâo ngă ban đại diện hăng ơi Kher, ơi mục sư Brao, tha wơ̆t ñu, laih anŭn ơi mục sư Lích, tha lĕ mơ̆n, ƀing mă bruă, hrŏm hơbĭt hăng kâo lĕ kơ tha, tha sơsel. Ƀơi bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai yua amăng gưl bruă anŭn. Giŏng kơ kâo ngă ủy viên tổng liên hội anŭn jing hĭ, kâo amăng tổng liên hội, kâo ngă hrăm tơgin.